ושרי אשת אברהם לא ילדה לו, ולה שפחה מצרית ושמה הגר. Now Sarai, Abram's wife, bore him no children, and she had a handmaid, an Egyptian, whose name was Hagar. ותאמר שרי אל אברהם, הנה נא עצרני אדוני מלדת, בוא נא אל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. וישמע אברהם לקול שרי. And Sarai said unto Abram, Behold now, the Lord hath restrained me from bearing. Go in, I pray thee, unto my handmaid. It may be that I shall be builded up through her. And Abram hearkened to the voice of Sarai. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה, מקץ 10 שנים לשבט אברהם בארץ כנען, ותיתן אותה לאברהם אישה לא לאישה. And Sarai, Abram's wife, took Hagar the Egyptian, her handmaid, after Abram had dwelt 10 years in the land of Canaan, and gave her to Abram, her husband, to be his wife. ויבוא אל הגר, ותהר, ותרא כי הרתה, ותקל גבירתה ועיניה. And he went in unto Hagar, and she conceived. And when she saw that she had conceived, her mistress was despised in her eyes. ותאמר שרי אל אברהם, חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, ותרא כי הרתה, ואקל בעיניה. ישפוט אדוני ביני וביניך. And Sarai said unto Abram, My wrong be upon thee. I gave my handmaid into thy bosom, and when she saw that she had conceived, I was despised in her eyes. The Lord judge between me and thee. ויאמר אברהם אל שרי, הנה שפחתך בידך, עשי לה הטוב בעינייך, ותעניה שרי, ותברח מפניה. But Abram said unto Sarai, Behold, thy maid is in thy hand. Do to her that which is good in thine eyes. And Sarai dealt harshly with her, and she fled from her face. וימצאה מלבך אדוני על עין המים במדבר, על העין בדרך שור. And the angel of the Lord found her by a fountain of water in the wilderness, by the fountain in the way to Shur. ויאמר, הגר, שפחת שרי, אי מזה בת, ואנה תלכי? ותאמר, מפני שרי גבירתי, אנוכי בורחת. And he said, Hagar, Sarai's handmaid, whence camest thou, and whither goest thou? And she said, I flee from the face of my mistress Sarai. ויאמר לה מלאך אדוני, שובי אל גבירתך, והתעני תחת ידיה. And the angel of the Lord said unto her, Return to thy mistress, and submit thyself under her hands. ויאמר לה מלאך אדוני, הרבה הרבה את זרעך, ולא יספר מרוב. And the angel of the Lord said unto her, I will greatly multiply thy seed, that it shall not be numbered for multitude. ויאמר לה מלאך אדוני, הנך הרה, ויולדת בן, וחרת שמו ישמעאל, כי שמע אדוני אל עונייך. And the angel of the Lord said unto her, Behold, thou art with child, and shalt bear a son, and thou shalt call his name Ishmael, because the Lord hath heard thy affliction. והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל, ויד כל בו, ועל פני כל אחיו ישכון. And he shall be a wild ass of a man. His hand shall be against every man, and every man's hand against him, and he shall dwell in the face of all his brethren. ותקרא שם אדוני הדובר אליה, אתה אל רואי, כי אמרה, הגם הלום ראיתי, אחרי רואי. And she called the name of the Lord that spoke unto her,
Thou art a God of seeing. For she said, Have I even here seen him that seeth me? על כן קרא לבאר, Beer-lahai-roi, הנה בין קדש ובין ברד. Wherefore the well was called Beer-lahai-roi. Behold, it is between Kadesh and Bered. ותלד הגר לאברהם בן, ויקרא אברהם שם בנו אשר ילדה הגר, ישמעאל. And Hagar bore Abram a son, and Abram called the name of his son. ואברהם בן 80 שנה ו6 שנים, בלדת הגר את ישמעאל לאברהם. And Abram was 66 years old, when Hagar bore Ishmael to Abram.